Mufuna wanga katsendera ngeno risombodani zvanani. Mufuna wanga katsendera ngeno ndirotise mudori ndeveni. Tingala mbilu yanga ene ndomunanga vukati ya vanji. Runako rwawe alovambedzi nora mumwe. Utova musuku wa mbilu yanga. Lufuno rune ndava nalo aluna chikalo nga uhula. Mufunwa ndiye mufuna ndikupeledzera na ene maduvota kuchilo hanga. Izvo zvingaita uri ndidzule ndimadakalo lwa kuchilo hanga. Kunga ene eng'anga ya kuchilo hanga. Ndolala ndilora ene ndidivita mbilu yanga. Ndiyamufuna mufuna wanga. Ndidodzula rote chipinga chote mufuna wanga. Ndiyamufuna ndingala mbilu yanga. Ndiyamufuna ndolimbisela udzula na ene lwa vuchilo hanga. Vamatongoni ndiyavalivuwa vakonomka mung'ene une wava ene mufuna wanga. Rifanele utuwa rofarana ngaduva laxi la udova rote lwa chote. Ngauri ritopambanyiswa nga lufu lwanopambayisa lwa chote. Nasamuvona ndipfa ndisina mutakalo wote. Naho ekule ndadzula nduilaveletsa chifanyiso chawe. Ndavona chipatuwo chawe chote. Ndadzula ndihumbula kauma chelo ashu wote. Ndiyamufuna ndifuna ene aete. Ndidodzula na ene aete mufuna wanga. Yang Funa